ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯅꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯣ! ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯟ ꯐꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯖ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯇꯥꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯅꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ" ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ "ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯔꯥ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ 'ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯪꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯣꯛꯆꯔꯁꯤ' ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ! ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ?" ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯌꯨꯒꯕ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯄꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯇꯦꯅꯋꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ
nama nachana puning nungsina kaminaribadu hangjarakhi. Wadu targa hanubidu pakhum pibagi mahutta hana tiang thaduna kappa henjalakhi. Maduda hanubadusu mama masagi maphamdagi pakhum amata phangdrabada mama masabu yenglaga kappa horakle. Hanuraba matam asida aina karisu nakhogi nating pangba ngamlaroi khanduna nama nachana aina hangba pakhum amata pidana leiriba natra. Asum hairaga hanuba kappa horakle. Hanubana kamna makha tana hairakhi. Aibu nungsiba watpadagi pakhum pidriba natra. Nakhogi aningba pambadu ipana piba ngamlaroi khanduna nama nachana haidoktriba natra. Pare, ai asina nakhogi naning thunganba ngamdraba misak amani. Aduna aigi nupigi amadi isagi maning thunganba ngamdrabani pa aina amu hana hingduna leirubagi kanaba karisu leiraroi. Aduna aihak khudak asimaktada turengi singda songthaduna thawai asi thadokragi hairaga hanuba mamai wonduna satpa horakli. Matamaduda tenawa aduna hanuba mapabu yenglaga mamitiki pirangna arat palaitana sintharaga kaujarakhi. Ipa ibungo nungsiba nasana haijaba si amukta tabikho. Nanay nasadi useki mapokta puklubana ipa imanigi naning thungan ba ngamlaroi dabana amuk isinjak sarudana wangang duna leirubagi kanatre khalubadagi. Wangang thoktana imana hangba khubnana laijai sing phawba thakraroi. Mapa mamagi ningba thungan ba ngamlaroi daba mapokni khanjarubadagi. Ima ipana hangbiba khungkhidabagi nanay nasa useki mapokta pukluraba gyan yaudraba nasabu ngakpiyu. Nasagi iran ngakpiraba matungda nasana khalluriba wafam pumnamak ima pabung anigi nafhamda sithaba tawdana tabjarage haijarakhi. Tenawagi wadu taraga hanubadu makong thangduna satpa ngamdaduna amuk kamna mama masana lairiba mafam aduda sangsilaktuna kamna hairakhi. Hayu ipagi bungo isana kari maram laiduna namana hangbada khumdribano. Namana kari akaiba ngangluduna isana sauribano. Nangi pendaba wafam adu matang taraga ipa nakhogi nating pangba ngamdrabaidi taiba ngasi thadokduna satkragi hairakhi. Mapa hanuba aduna mamitege aratpa laitana sinthariba pidu yengjaraga tenawa adu mapuni nungsina mapa mama anibu yengjaraga pirangna aratpa laitana sintharaga haijarakhi. Ima pabung na puning nungsina sanabikhiba wafamsing adu nasa laibak thiba aina tajarubadagi nasa aidi useki mapokta puklubana pabung imana karigumba matam amada nam sonma tarabadi karamna pabung imagi seba tawgadoribano khalure. Taibangda jiba oina pukluraba aina apokpa mapa mamagi seba tawba ngamdaba jiba oina puklugadobagi saruk matik sadrabaidi karimata sada thaktana sikhibana hena faragani khalubadagi nasa karimata sada thaktana sikhrage khalure. Useki mapokta pukluraba gyan yaudraba nasaibu ipa imani mangna amukta ipaba singakpiyu. Natrabadi handaki mapoksu useki jatta pokle. Hayamuki mapoksu masidagi hena tonba mapok amada pukluba tari hairakpa wafam adu hanuba hanubi ani aduna taraga mapuning yamna nungsirakduna kamna tenawa yenglaga hairakhi. Ipagi bungo nungsiba aikhoi amuk hana isage thamoi sokadaba wafam amata ngangkhraroi. Isana haiba khudimak napa nama oiba aikhoi anina naning thungnaba honagani hairaga tenawa adubu yenglaga makhoi animak mathamoi puba ngamdana nong khungbagum kanna kaplagle. Mata waduda tenawa aduna mapa mama anibu yengjaraga haijarakhi. Nasana pabung amasung imagi nafhamda wafam abatang hangkatsaki. Masimatang ima pabung na yabiyu. Wadu taraga hanuba hanubi anina hayu isana kari pamlibano namana pa oibai khuyani da hairabada tenawa aduna
Ipa imanina nungaitriba ahan oisilagtuna isasu phangjadre. Madugi mathakta siba matamda puthokpina baleraroi khanaduna awabagi masak oiduna nungti numit khudingi kapnaribadu nasagi thamoide yamna nungaijati. Maram asina ima pabung anigi sidanaba lambi kari leibage haibadu muni singna lai ningduna leiriba mafam singda nasana satuna thijarunaba nasabu pona sidagi thadokpiduna matam kharadang ima pabunggi naktagi thadokduna sacharukhige. Makoigi mafamdagi asengba sida yai nada yai haiba hidak adu khanglaba matungda aihak ima pabunggi nakta amuk hanjaraktuna pabung amasung imagi seba tawjarakhige. Masimatang singnaba yaudana pabung imana nanaida sanbiduna pinabiyo haijarakhi. Tena wagi wado taraga hanuba hanubi ani adu mapungning hena nungsirakduna kablakle. Makoy anina kapna tena wa yenglaga ipagi ibungo imagi ibungo isana ngasi hairagriba wafam asi napa nama oiba aikoy anina tajaraga napa nama oiba aikoygi thamoy asi puba ngamjadre. Nahakpu aikoy anina isa oina phangjariba aikoy anisi kayada mapok phakrabano. Nahakna napa nama aikoybu asuki matik nungsibi haiba khangle. Aduna isana haiba aikoy anina yarabani haiduna tenawa adubu pona adudagi thadokpire. Tenawa mapa mama anina piba sinjak sing adu mapuk thanna charaga mahak muni singi lai ningpham thiduna paiba horakle. Tenawa na khali muni singdi pumna mukpu khangba ngambani aduna ipa ima ahan oiraba anibu matau karam tauraga sidaba yaba boramatang nirage khanduna tenawana muni singna leiriba mafamda pairakle. Mana munigi saranda sangjatuna khurumjarakle. Muni aduna tenawana hairibo pham adu taraga hairai. He nungsiraba gyal leiraba tenawa nangna hangliba bor adudi taibang jiba kanana phangba yadraba borni. Aduna nangna madu nattaba borama khalu. Taibangdi pokpu poklurabadi soidana nongmadi siba tabani. Aduna nongdambagi khusem asi thugaiba tagani. Aisu nangna napa nama anibu nungsijariba adugi wari taraga ithamoisi puba ngamjadi. Aduna aina khangbada wari amadi taki. Masibu nangna pangthokpa ngamlabadi soidana nangi hanuraba napa nama animak amuk hana naha oiraktuna soidana macha dhara panba haibadu oiragani hairakhi. Munigi wadu taraga tenawa aduna munibu amuk hana khurumjaraga hairakhi. Gurudev takpigadoriba wafam adubu kayam luba wafamno. Nanaina pangthoksaba ngamloidaba wafam oirabra. Adu moinamak nanaigonda wafam adu khanganbiyu. Ipa ima ani adugi maning thungadaba leirabadi nanaigi thawai asi thadokpa tarabasu nanaigi pendaba karisu leijadre. Tenawagi wadu taraga munina hanglakhi. Nangna nama napa anibu asuki matik nungsi haibasi aina khangi. Adubu tawgaduriba thabak adu araiba amadi oidaba. Maduda aina haidabani. Adubu nangi thamoida singnaba laitana arepa wakhalna puning sangna hairabani na hairagi. Muni oiba aikoina tabada sorarengi ambapur kauba haikonda pali haiba hainau adubu hektuna puraklaga madubu napa nama ani aduda pijaba ngamlabadi makoyane mak anauba mapok ama pokpagum sahi tara mangagi pakhang leisabi oiduna inau nauna mapok amuk haugali. Asumna ahan oirakpa matam singda hai adubu hek sarabadi amuk naha onthoktuna sidaba haibadu oigadoribani. Adubu hairiba hainau adudi sorarengi haisangba morokot kauba aduna kanaguma jiba amatana sokpa ngamdanaba haiduna lang khanduna thami hai. Madubu nangna matau karamna ngamgadagi haibadudi nangna khanjaro hairakhi. Tenawa adu munigi wadu taraga mahak munibu khurumjaraga
asum paiduna mapang thiba horakli mana mapang thirakpada nongmadi laibak phabadagi tenawa laisabi ama thengnare mahak mapuning yamna nungaijarami tenawa laba aduna tenawa amom adubu yengjaraga hangjarakhi ibema naitom tabi nahakpu kari maramgi mayamgi marakti yaudribano nangna nadom tarak lairibasigi maram nabungda takpiba yagadra yarabadi nabungda singnadana takpiyuba haijarakhi tenawa labagi wadu taraga tenawa laisabi aduna tabiyu tada nasanobi aina tenawa sangu marakta tindribasi makhoi mayam adugi manungda lamhenba masa lairaba makhoina aibu makhoi loinabi oiragi hekta hairei madudaina haijai aidi nupi angang lairabani pagi seba tauba ngamjaroi hairabada makhoi mayam aduna nahak lamhenmali aduna aikhoi mayamgi marakti yauba yaroi haiduna naitom tanthokhtuna thambiribani wadu tabada tenawa laba aduna haijarakhi isangi wasi tabada ipuning asi yamna nungsirei hairabada tenawa laisabi aduna tadabu nupi angang laibirabra hangjarakhi tenawa laba aduna ibema aidi yum panjadri aigi ipa ima nimak ahan oisilakduna sibagi matam oisilakle khanduna numit khuding mapuning nungsina ngangna saknaribadu nabungna dajabada nabungi thamoi asi awaba khangba ngamdaduna akhangba muni singda sidanaba lambi amatang takpiyu haina hangatcharubada muni sing aduna takpirakpada soraren kauba lai adugi ambapur kauba haikona paliba amritagi masak oiraba he adubu hekluraga pijarabadi soidana napanamanidu sahi tara mangagi naha olakani asumna ahan oirakpa matamda sarabadi naha tattana oiraktuna sidaba haibadu oigadoribani haibirakhi munigi wadu taraga nabungna satminanaba ipang amatang thijarakpani maduda tenawa laisabi aduna ibungna takpiriba pakhang asengbani haibiba aduna chumba oirabadi nasan aihak ibungi khongloi oijagi awaba kaya mayungnajagi hairakhi tenawa laisabi adugi wadu taraga tenawa laba aduna hare ibema nangnabu nabungbu nungsibiba lairabadi ibungidi laibak phaba haibadu oigadoribani aduga makha tana aikhoi ani luhongbadi aikhoi ani na satkadoriba thabak asi pangthoklaba matungda ipa imagi mamangda luhongduna laiminasi housing makidi guru sige seba asi pangthoktribana aikhoi ani luhongkhigumsi tenawa labagi waduda tenawa laisabiduna tenawa laba adubu mathamoi sengbani pani khanjaduna nungsina yengjaraga tamo nasanbu punchi chupa thadok piganu haijaraga tenawa labagi machina aduda chupjarakhi maduda tenawa laba aduna sunungsina tenawa laisabigi machinbu chupikhi makhoi ani tenawa kana taklamdana soraren yongnaba paiminarakli asumna sada thaktana pairakpana hairiba mafam adu yaurabada makhoi ani na haikon adudagi amunba hai hektuna saraba matungda hairiba hai laifam mafam adu koina paiduna thirakpada mafam amada swararenda laiba laigi tenawa sango ma thengnare makhoi ani su mayam adugi marakta paisinduna tinnare maduda tenawa laba aduna hairakhi marupsa aikhoina laing thogi bonasi ipu morokot kauba sina sangliba haikon adudi nongmata su thengnadi matau karabna mafam adu khangani mana sangliba haikon aduda panba hai adubu chaba phanglabadi aikhoi khudimak naha ngakta oiduna leigadoribani hai maramasi laibana laining thong mathanta chaduna ngasi phauba soraren kauba laining thong mana ahan oisindribani hainai aikhoi mayam sangduna mafam adu thiraga hai amamam tang chaba phanglabadi aikhoi khudingmak naha ngakta oiduna laining thong magum leigadoribani magi wadu taraga tenawa ahan singaduna hairi hairiba bon adubudi aikhoi khangi adubu hairiba bon adudi ipu morokona ayeng nungtin sangduna lai aduga numidangdana
ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯎꯅꯥꯂꯛꯇ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯗꯨ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠ ꯀꯧꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯍꯩ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯀꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ, ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯔꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯁꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯡꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯇꯦꯠ ꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯁꯪꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ
ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠ ꯍꯩꯁꯪꯕꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯀꯥꯁ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯅꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯖꯕꯗ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯃꯣꯔꯣꯀꯣꯠꯀꯤ ꯍꯩ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯆꯍꯤ 1000 ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ, ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯩ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ." ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯤꯕꯗ ꯍꯪꯂꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯎꯁꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯊꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯨꯎ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯔꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯍꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯕ, ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ
amuba linaduna hainaugi ahauba ras pumnamak singthoklaga magi hu pumnamak kamsinduna hayaduda thamkhibana tenawa labaduna amonba hayaduda mayana siktuna pairakpa aduda lingi hudu mayada masum oina sangkhibadagi mahak makok ngaurakle gyan taraktre maduda tenawa labana hairakhi ibema aigi kok asi karino ama tawkhre aikhoi ani na ising thaklaba matungda hayasi isina chiptuna purakpadagi ai haki kok si ngauduna maikai khangba warakli karigumba aina sikiba thoklabadi hayasi nangna aigi ipa ima ani duda khara pijabiu hairakhi tenawa amo maduna ibungo nahana taibang thadokpa thoklabasu nanai nupida ipa ima ani ga wari sanaba ngamjaba bora matang pibiramduna aibu taibang miron thoksau haiba bol pibiramu paina paina tenawa laba duna nangna hairi badumak oijaro aigi hut sinduna aigi ima ipa ani buluna sana tawbirau aduga mana hayasi ima pabungda pijabiraganu hayasi gi sempak hairu adu ningthine lauraga tharo mana mapung pharakduna palaba matamda leibakta taba haidudi charuraganu mathakta panba haidu hektuna ima ipa ani bu pijabiu aina singnabada hayasi leibakta taba yaba hainataba male aikoi anina akas ki lamida sangna purakpadadi karisu tawdraga ising thangnaba leibakta thamlamba dudagi thokhibani hairaga tenawa labadu sirabasu mayum yauduna mapa mama anigi masaktadi ujaningduna kanna pairaktuna mayum yaure tenawa labadu mamit aduna mapa mama oiraba hanuba hanubi anibu munna yengjaraga mamitigi mapi arat palaitana sintharaga mahak sire matawadu uraga hanuba hanubi anidugi thamoidu puba ngamdana makhoi animak wanthare makhoi gi matawadu uraga tenawa amo maduna tawpham khangdana mathwai wana mamitagi pirangna pumchot chona kaptuna leikhre hanuba hanubi anina gya laglaba matamda hanubana tenawa amo madubu yenglaga hairakhi isaga marup oiduna lagminariba nungsiraba he tenawa tawriba mataw asibu mataw karamna thokleibano asengba waram singadu laibak thiraba napanama oiraba aikhoenida sengna wari liduna tahanbiu handaki tenawa amo masisu asamba tenawa nati maramaduna mabungona pibirama boraduna mahak taibang miron thoktuna sumna haijarakhi tabiu ima pabung animak ibungo asina ima pabung anigi ahan oisilakpa mawng adu yengba nungairaktabadagi mataw karamna naha muktang uhenduna nungaina palanba ngamgadagi khanjaduna mahakna taibangi lonchat pumna makhangba miyoi thirakpada munisingi mafamda changjaduna maram pumna makhangjarabada munising aduna soraren haikonda panba morokona sangba hayedubu pijarabadi soidana amu hana naha oiraktuna punsi sangna pangani takpirabada ibungona harauna magi mapang saminaba yaba thirakpada nanai haksu tenawa mayamgi marakta yaujaningdaduna naitum tana nomagi aphangba khara chajaraga leiringaida ibungo asiga thengnajari ibungona sargada sanabagi waram pumnamak hairabada isu magi matung injabi oijage haijarabada aikoi ani ima ipa anigi naha oinaba hayadu hana lauminaruraba matungda pabung amasung imagi mangda lohongduna ima pabunggi seba tawminasi haina wasaknare aikoi ani mak sorarenge haikon yaunaba paikhatjari maduda akasta leibatenawa sangoma thengnari makoida wari pumnamak saraduna morokona sangba haikol adu khangbra hanglabada makoi mayam aduna khangi hairi adubu mafam adudi numit khuding morokot kauba haikol sangba aduna mafam adu usek sangdana balang thaktuna thami maduda aikoina sanglurabadi soidana morokot ki langda thuduna thawai thagani hairabada ibungona aikoi ani de hairi ba hayadubu hektaba yadi sirabasu hekani hairabada tenawa mayam adu su yaugani hairi
Ibungona adu oirabadi karigumba mayam asi magi langda thuba tarabasu aikoi pumnamak mana lakpa matam aduda asiba sasinaduna laigadabani mana lang lokthokpa matamda aikoi pumnamak sire khanduna laibakta hundolakpada aikoi pumnamak suraba kanda aina pairasi haina khonglakani matam aduda aikoi mayam hauduna paigadabani hairakhi Ibungogi wadu tabada tenawa mayam harauduna hai saba changle hai saraba matungda pairasi tawrakpada ipu morokot ki langda ikoi khudimak thurabada ibungodi ima babungi hai amunba si mayada siktuna asiba saduna laikhre nongalabada ipuru isai sakla duna yamna mamonungaina lakle mahak aikoi mayamna magi langda thuribadu uraga mamoni yamna nungaina fareda mahapapina koina laingthau mathanda sagadaba haya sibu saningduna sabadagi nathwai loina mangle do hairaga langadu laushin bahorakhi aikoi pumnamak asiba saduna leibana mana asibani khanduna langdagi lauthoklaga laibakta thadaduna puna thami asumna lauthorakpada ibungona hainau ama mayana siktuna siribadu uraga mana hairakhi onthuna nungai khidreda masi madi sireba phawba hayasi thadoktana mayana siktuna sire mahak hayasi kayada pam khrabano mahak ti chajaba phangdringai da langda thuduna siraba oire onthona ningam haudreda asumna sonduna ibungobu hayaduga konana langdagi lokthok pire asumna aikoi mayamdu mathang lauthorakpada amata lehaudrabada ibungona pairasi haiduna khonglakhi magi khonjel tabada aikoi pumnamak sithaba tawdana pairakle madu uraga ipu morokot aduna hai aibu soraren kauba laining thau mana singbani khanduna haikona si sanghanbani adubu aingondagi ditenawa sing asina hena singlamle asumna solhauki aikoi mayamdu khara pairaga puna usada tongminaraba matungda tenawa sing aduna ibungogi matung injaduna leiminarasi haijarakhi maduda ibungona mayam adugi mafamda sumna kumjakhi marup pumnamak aikoi anidi akas ki tenawa nasadi malem prithibida leijabani aikoi na mafam asida lakshabadi aibu pokpiba ima ipa anidu ahan oiraktuna leiba duda aina thawai nungaitaduna akhangba muni singi mafamda naha amuk oiba yaba karamba lambi leibagi haijarubada muni sing aduna soraren gi morokon ngangliba haikol adudagi amun bahainau adubo pijaba ngamlabadi soidana sai tara mangagi miyoi oirakani takpibadagi hayasi heksaba laksaribani aduna marup singna haibiriba mayamga puna leiminarasi haibiribadu ipa imagi thaudang asi pangthoksadribana ngamjaruidori pumnamakna aikoi anibu ngakpiu haijaraga makhoi mayambu bidai piramlaga ibungona hayasibu mayana siktuna chatlage torpa matam aduda mayam adugi manungdagi amana sumna hairakhi marup animak madugi oirabadi asi yauna laklamdrabasu aikoina khangjabada malem prithibida nada yai sida yai kauba hidak pambi ama hawi hai wadu taraga aina hairiba hidak adudi kanagi mafamda hangadage hanglabada tenawa aduna hidak adugi maram khangadabadi usuk kauba usek matai manaw aduda hanglabadi asiba busu soidana hingalanba ngamgani takpirei adudagidi aikoi mayamga bidai piramlaga pairakpana gangagi sing urakpada wakhibana ising thakisi hainaduna ganga torbanda haisi thamlaga aikoi ani ganga turengi sing adu thaklaba matungda zatlasi hainaduna ibungona hayasi machina chiktuna aikoi ani paiminarpa matamda ibungo asi makok ngaurakle mit uraktre hairakhi aduga sumna aingonda takpirami ibema aidi amuk hingkhigani thajadre aikoi ani na ising thakningbadagi hayasibu thanamlaga ising thaklingaida linna haigi raspumna maklahoraga magi hu kamsinduna thanamba oiragani aduna haujik lingi hu na kupkhiduna siragadobani aduna
ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯞꯄꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯃꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯖꯔꯨꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯍꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯊꯗꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯁꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯅꯖꯅꯕ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯦꯟꯖꯈꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯁꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯏ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯊꯥꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯁꯨꯛ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯁꯨꯛ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯒꯗꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯈꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯎꯁꯨꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯁꯨꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯎꯁꯨꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯁꯨꯛ ꯂꯥꯕꯅ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ
napuning nungsina kaplibadu aisu nungaitribani adubu aikhoi ani su useki mapokta poklobana ikut pandi matau karamna mage thoriba langdu lokthokadagi nangna aibu waroramgani minungsi khangdaba thamoi kanba oina ninglamgani adubu laibak thibana aikhoi sada ikut pandabana magi mating pangba ngamloi doribani aduna ahinga simadi mahak khara wana lelasunu aduga nongalaba matamda lang mapu adu laktuna mabu phaduna pukhibra natraga matau karamna mana nanthokpage haibadu aikhoi anina yengba tabani adubu madi lemna mangba yadaba tena hwamani soidana langi mapudagi nanthorakhigani mapur oibagi wado taraga usuk amo maduna mapungning kharadi nungaijare haibabu tena wagi teng thaba khonjal aduda taduna ahing aduma lenkhi tena waduna ahing aduma teng thaduna lelabada mahak nongalamdai aduda kapna leirambadagi tumthakhi matam aduda tena walabadu mamang aduda laktuna ibi manahak aiga thengnarubadagi onthokna awaba taredo nangna karigi adumna napuning nungsina kaplibano nangbu ningsingdrabra aikhoi anina sorarengi morkot kauba ipu aduna sangliba magi haikonda aikhoi pumnamak magi langda thurabada aikhoi mayam sijanaraga pairakpadu nangna karigi kauthokhtuna arembada apangbigum kaplibano hairam laga tenawa laba mangthokre tenawa amo madu mamit khangsing singlakhi aduga shiba haiba namasi sonjaduna mahak gyan laktuna mabungona takpiramba adumak taurage khanduna tumina laikre matam khara lairaga lang mapu adu lakle mangna lang singdu yengbada tenawa shiba mathuri badu uraga onthokpanida khara yamna thuram labadi phagadobani ashiba tenawa amakhak asinadi kari taunagani hairaga langdagi lokthokhtuna leimai thakta thadare maduda tenawa amo maduna tet haina kanna lauramlaga paikhi madu buda lang mapu aduna kaya da singkhrabano mana aibu sumduna thambagum thambiramlaga tet haibiramduna paikribasi onthokna usitkhidreda haiduna taksi sonuna lehauki tenawa amo madu umangaduna panba sangbi lapoi thiduna sare aduga mahag haujik taibang mina thaba uhei wai saningbagi wakhal leikhidre usuk amo maduna tena wage khonjel ta khidrabada mabungogi mafabda hangjarakhi ibungo tena wa adu kapata khidre mahakbu langi mapu aduna phaduna hatpi khrabajala maduda usuk laba jungmari punsirabaduna magi nupi minungsi chawbi adugi mafamda hairakhi ibi manangna jiba singbo asuki matik nungsibiba si uraga usuk kauba useki pandit agi thamoi asi asuki matik nungaijaba poi tena wa amom adu nanthokhtuna paiduna satkhre mahak soidana aikhogi nakta laklagani maduda usuk amomna mana kari maram leiduna aikhogi nakta lakadoribano hangjarakhi maduda usuk panditna taroi bema mamangai saita kauba jukta berkamaditya kauba ningthauren adugi raj sabada aisu pandit mapangi manungda yauduna leirabada pandit pumnamag aduna miyoibagi haunaba amana amadagi henbani khanaduna aibu thoina thausabiramdi matam aduda merebaktagi pakhong wari ama sai shu matonda yetuna puraklami iriba mayek sing adugi artha wari adu phongu hairabada aina khangna pandit mayam adugi hai singba sing adu yengingbadagi kari haidana tumina khangdaba saduna leithokle maduda kalidas kauba pandit adu yauna bakhong wari adu khangdrabada merebaki mi sing aduna satkraba matungda ningthauna ingonda nangna tumina leiribadi nangsu khangdabra hanglabada aina ining thoibungo nanai ha khangjai adubu pandit mayamgi irang yengduna leijarubani khumlure maduda ningthauna sauraduna apangba sawase kaloina bayaba nate khanduna aigi khong ani si paiduna hayatuna hale aina siba adu
bonda laiba nangna khangladuna shauna pairaktuna ningthaugi mafamda sap toramlaga upun marakta unduna nahaksu sirabada ningthau adu awabagi masak oiraduna aikhoi anigi hakchangbu thau taiduna pumthadanaba thamduna ningthiba lingligi upuda thamduna leire ningthau aduna nangna pikhiba sabadu phangladuna ngauraduna komolini kobi nupi amagi maramda ngaurabada mahangna mamai thangda hairiba nupi adu thengnaraba matungda nangna pikhiba sabadu kokserabada aikhoi ani bu ningsinglaktuna sida yai nada yai haiba hidak aduna aikhoi ani gi thakta sairabada aikhoi ani mak hinglabada ningthauna amung hana bandit makok oyu hairabada nahakna ining thogi mafamda ining thoi bungo nanai khoidi useki jata pokpanina nanai gi nipa sina konungi pandit oibada khara khurau sianba oiragani aduna ngasidagi nanai khoibu ining tambo henbiro haijarabada ningthauna penbiduna aikhoi anibu naning tamjaro haiduna yathang pibirabada aikhoi anina ningthaubu khurumjaramlaga makhoina khangluidaba mafam asida lainingduna leirakhibadu nangbu ningsingba thoktrabara hairakhi mabungogi wadu taraga usuk amo maduna nanai ha kaujadri ining thauna sauduna ibungo bo hat khre tajabada nanai nupigi thamoi asi puba ngamjadana ningthau adugi mathakta sabadu tawjaramlaga aisu mafam adumaktada thawai asi thadokhibani madugi matungda ningthaugi sap kokseraba matungda aikhoi ani bu hingnaba haiduna ningthauna sida hidak thiduna aikhoi ani amuk hinglakpa natra hairakhi adugumna tena wa amo masina magi mabungo linge huna haigatuna siraba adubu hingatjanaba aikhoi ani gi famdagi hidak loba laksaribani adubu aikhoi ani na hidak adu pithokpa yadri mahakti pata laibak amuktang yaudaba yadri magi mapokta pata laibak yauduna patal ningthauga sakhang maikhang na haiba laibana aikhoi mangonda hidak sinaba yadri hairakhi madudi karam tawgadoribano ibungona takpiriba sibu nanai nupida aikhoi da thokhiba awaba dugumna thoi haina takpire aduga mapuroiba hingjanaba hidak adusu mahagna patal yaudriba phawba pithokpa yadri haina su takpire nanai nupi apangbidi mana ahing mapuroiba amadi mane maku anigi maramda saithaduna tengthakibadu ningsinglaga thamoi asi pujaba ngamjadre hairakhi magi nupigi wadu taraga ibema nahak madugi damakta thoina warukhi kenu masi nongdamba kauba lai aduna tamkhibani aikhoi sinba yaba nate hairakhi asomna ngangnaringaida tena wa amo madu bon aduda mina thaba nataba masana haujaba sangdigi lapoi saduna leiringaida kaujeng na subi ama unari maduda tena wana hangjarakhi ipu nanaida karigumba amata takpiu haina yamna nolungna haijarabada kaujeng aduna karino ibema nangna ipuda hangani hairibo wafam adubu napuna khangba oirabadi soidana ipuna takani haireklabada tena wana ipu bonasida ipu pandit usuk kauba adu ibena aduga loinana lotuna lainingduna lei hai ipuna makhoina lairiba mafam adubu khangbirabadi nasuda khara takpiu nasudi angang oibadina karisu amata khangjade hairabada kaujeng adu mamitagi mapi taraga ngasi isuna napu aingonda thambiriba byabhar asigum kanagumba jiba panba amatana thambidri aduna ipuna lamjingduna hairiba pandit aduna leiriba mafam adu yauna ipuna puduna saminagani aduga makhoina jiba singna udana ba haiduna mantrana thingliba konthong sai adusu napuna satoktuna hangdokpigani hairaga kaujeng amasung tenawani mak langminare inak nakna yaure haire maduda tenawana ipu mafam asidi aina hanna paiduna thibada kanamata ude thengnade hairabada kaujeng aduna makhoi ani aduna
जीव कना उदनबा लाइवा सोंदुना लेरिबनी इपुना माखोइना लोलिबा कोंथोंग सैयसी सदोक्तुना थोंग हांदोकपिरमलगी अदुगा मफम असिदा आइहाक नंगबु गाइदुना लेरमगी मदु नत्रबदि माखोइना आइबु यामना सावरगनी असुम हाइदुना कौजेंग अदु कोंथोंगदा पोथादुना लेहौरे तेनावा मथंत संगलक्तुना लेरमलिबा उसुक पंडित अमदि मागे नुपीदा खुरुमजरे मदुदा उसुक पंडितना हाइरखी इबेमा आइहाक असि नहाक लागलगनी हाइबसि खंगलबनी अदुना नहाकी फनबा वाफम अमतंग आइना हाइखिगे मासि नंगना हाना पांगथोकलुरबा मतुंगदा आइगी नाकता अम हना लाओ अदुगा आइना नंगी नापुरोइबा अदु हिंगनबा सिदा याय हाइबा हिदाक अदु पीरगे हाइरखी उसुक पंडित की वादु तारगा तेना वादुना ननायना अहानबदा पांगथोकजगदबा थबग अदु ताकपिरो गुरुदेव की थौजालना ननायना थबग अदु पांगथोकजबा ngambasु पिनबियो हाइदुना उसुक पंडित की मफमदा खुरुमजरे मदमदुदा उसुकना हाइरखी नंगना असुम खा माइकई पांगना पाइथखिबदा सिंगजाव अमा थेंगनगनी सिंग अदुगी खा थंगबा माइकईदा अचौबा पुखरी अमा थरो थंबाल फुन्ना हौबा अमा थेंगनगनी पुखरी अदुदा नुमित खुदिंगी पाताल निंगथौगी मजाइबे अमा मुहि मला कौबी अदु इरुजबा लाकनी नंगना मंगोंदा नुंगसीना हाइजदुना इता सानसी हाइगदबनी मदुदा माना याबिरक्तुना मागे लैबाकता ससी हाइरक्पा मतम मदुदा नंगना अकीबा याउदना मागा लोइनना समिनादुना मागे मनाक्ता लैगदबनी मतम मदुदा माबु पोकपा लिन सिंगनिंगथौ नागराज अदुना मजाइबे मदा मतौ करमना नंगना अहिंगबा लैबाकि तेनावा सिबु पुरक्लिबनो हाइना हंगलक्कनी अदुगा असुमनसु हाइरक्कनी मालेमदा अहिंगबा सिंगा लैगदबा जीवा सिबु नंगना मफम असिदा पुरक्लिबा असि सुमदी अदुना थुना माबु मागी मफमदा थिंदोखो हाइरक्कनी मतम अदुदा नंगना नागराज कौबा लिनगी निंगथौदा खुरुमदुना नाबुंगोगी थवाई निजरकदबनी अदु ओइरबदि सोइदना नाबुंगो हिंगनी हाइरखी उसुक पंडित की वादु तारगा तेनावा मो मदुना हराउना उसुक पंडिता गुरुदेव हाइना खुरुमजरम लगा थोरकनी काउजेंग ना सुबी हाइरिबा अदु संगदुना मफम अदुदा लैरबी माना इबेमा उनरकलब्रा हंगलबदा तेनावाना इपु उनजरे करी करी हंगलकपगे हंगलबदा तेनावादुना खा माइकई पांगना सुम पाइदुना चलु सिंगजाव अमा थेंगनगनी सिंग अदुगी खा थंगबदा पुखरी थरो थंबान थन्ना हौबा अमा थेंगनगनी मदुदा पाताल निंगथौ नागराज की मजाई बेमा मुहि मला कौबिदु नुमित खुदिंगी इरुजबनी मदुबु नंगना संगदुना लैरगा मनाक्ता संगसिंदुना इता सानसी हाइदुना इता सानरगा मागी कोनुंगदा चलुसी हाइना माना सोइदना हाइरक्कनी मदुदा चटमिनरबा मतमदा मपा निंगथौना करीगी मालेमदा लैगदबा जीवा सिबो पुरक्लिबनो थिंदोकलु सो हाइरक्लबदा निंगथौ अदुगी नाक्ता संगसिंदुना थोखिबा वरम पुमनमक हंगचौ मदुदा निंगथौ अदुना पेनबिरदुना अगी निंगलिबा पुमनमक सोइदना पीबिरक्कनी ताकपिरई हाइजरबदा काउजेंग अदुना अदु ओइरबदि चलसी माफम अदु यौनबा इपुसु याउबिरगे हाइदुना माखोइ अनि पाइमिनरक्ले असुमना हाइरिबा मफम अदुदा माखोइ अनिना लैरिङाइदा नागराज की मचाइबे अमा मुहिमला इरुजबा लागले माना इरुजरिङाइदा तेनावाना नुंसीना इताइबे मा नहाकपु उजबदा उचेकी जात पोगलबि नताइना ओन्थोंना नुंसीजख्रेदा इता नाइबु नुंसीबिरबदि इता सानसिबा आइने इता हाइना कौजबगुम नुंसीरबि नहांगनासु लाइबक थिबि उचेकी जात पोगलबि एंगोंदा इता हाइना कौबियुबा हाइना नुंसीना हाइजबदु मोहिमला कौबि इबेमा अदुना तारगा मपुनिंग यामना नुंसीना हाइरखी हाइ ताइबेमा असोंबा उनालक्ता लोतुना नसक्ति उहंदना नुंसीबा खोंजेलना आइबु नुंसीना इता हाइना कौबिरिबा नहाकपु खोंजेल नुंसीबा इतागे नुंसीबा सकफम अदुबु नता आइंगोंदा उहनबियु हाइरबदा
तेनवा अमोम अदु उनालक्तगी पाइथोरक्तुना मुहिमला कौबी इबेमगे नाक्ता लैररे मुहिमला कौबी इबेमा अदुना फजख्रब तेनवा अदुबु येंगजरगा इता इबेमना इबु नुंसिबी हाइना ताकपिरबनिना पाइसिलक्तुना आइगे पाम्बोम मसिदा तोंबिररो हाइरखी मदुदा तेनवा अमोम अदुना इताना इबु नुंसिबिरबदी नाता लाक्सरे हाइरगा मुहिमला कौबी इबेमगे पाम्बोमदा तोंगले मुहिमला कौबी इबेमना तेनवा अदुबु मुन्ना येंगजरगा इता इबेमा नाहक असिबु असंब तेनवाबु ओइरिब्रा नत्रगा माया हैब करंब लाइना लंगुन तौबा ओइरिब्रा इताना मिरोन नांगबा ताजरगा नता ओइबी आइगी थमोइना इताबु थादोक्तुना सत्सबा ngamloidori aduna itana natai bu nungsibirabadi natai gi mongba yumda saminarusi haijarakhi wado taraga itai bema itana hairibadu aigidi laibak phabani adubu natai bu ubada itana kanaguma tena wa pamba singda pithok piba thoklabadi natai di mangjare do hairakhi wado taraga muhimala kaubi ibe maduna kari wano itai bema aigi thawaina asuk nungsijakraba nangbu kari maramgi damak apama mida pigadori bano hairabada adu oirabadi itagi yumda salusi haibadu salusi ita aisu itabu thadok saningde hairakhi muhimala mafi akangba hongdok saraga tena waga loinana pata laibak yauragle mana taibang panda laiba tena wa amaga lagminabadu au ba mipung khudingmangna ai khuigi bema si taibang pangi tena wa sangba magaloinana lagminare ngangnarakhi miyamna ngangnabadu mapaning thau nagraj ki nakung yoraklabada ningthauna matau karamna machanupi na hingba tena wa bu mafam asida puraklibano khanduna majai be mabu yenglaga hairakhi ipagi langlen muhimala nangna matau karamna taibangda hingduna leiriba jiba sibu puraklibano mafam asidi ahingba jiba singna leiba yaba mafam nati mafam asidi singu layam sabagi leifamni aduna nangna purai hairiba tenawa adu ipagi nakta puduna lau hairabada muhimala kaubi ibe maduna ipai bungo mahak aigi itaroini mabu ubada nasagi thamoy asina suki matik nungsiba phaujai aduna aina ita nangbu nungsibi nangna tasengna natai bu nungsibi rabadi ipaning thaugi konongda saminarusi haijabada mana ingonda asumna haijai ita ibe manungsibi nangna ibu nungsina tawibasi ujaraga nata oibi usiki mapokta poklabi aibu kanagumba singna uraga pami nungsi hairakpa matamda itana aibu mi aduda pithok piba tarabadi nata laibak thibi aidi mangjaba tabani hairabada aina kanagi mafamda pithok loi haiduna sari thamjaraga pujarakpani aduna ipai bungona sanbiduna mabu nungsibiduna piyo haiba asimatadi haibiganu mabu yengbige thaujanbige hairabadi nasana mabu ipaga unhanjage hairakhi masanupigi wadu taraga nagrajna tenawa asi karam tawriba mawongno khanduna tenawagi maramda dhyan tawduna yenglakle maduda maram pumna mak khangladuna nagraj isisina nolaga hairakhi ipagi bema isagi tenawa adu ipana piyo hairoi mahakpu natas hanajaduna isana mabu ita haina nungsina kauriba adumaktana isadi pokpagi mahiya lagani nangna mabu luna tauriba aduna mapok amagi isagi afaba mahiyan gadoribani ngasi ahinga sima isana magi sabaning thina tawjahoro hayeng no nganbaga mabu nangda purakpa mafam aduda thadokpiramu hairaklabada Rajkumarina pabungna takpiriba sibu mak asibu maya haibi kanana tenawa oina onduna aige itas hanaribra hanglaklabada mapaning thau nagraj na hairakhi isana khallibadu onare mahak maya tawbinati Shiva Mahadeva kauba ibungo magi manai asan bini
Taro, wari adu matek amatang isa na sengnaribadu koksanaba, ipana samna liragi. Mahagasi nahanmuki mapokta taibang mi oina poi. Magi ni padu na moba kawi. Aduga magi mamingna mobi haina kawi. Makoy ani yum panminaduna siba Mahadeva bunung sinaningjay. Asum na layrakpana, nomadi magi mabungo mobabu yenglaga mobi kawi nupi asina hayrakhi. Ibungo, taibang pan na sida yenglu bada phajabana mapan naidi. Khawangda yengle phajabana thalli. Nongpok nungsupta yengle puning hu na phajai. Phajaba pumna maksi isada isa panduna koina paiduna yenglabadi kayada nungaigadabano hek hayrakhi. Mobi gi wadu taraga mobana isabu panduna koina paibabu ngamlabadi korau nongmadon thakta paikhatuna ipu morokko na sangli bahiko laduda sangduna saningba hairang sagani hayrakhi. Mapuroibagi wadu taraga mobina nanaidi korau nongmadon thaktagi hendoktuna malem laikhada paliba nagraj laibak adusu phajai hainai. Aduna imit asina yengjaningi hayrakhi. Makoyani na ngangnaribo wafam adu siba Mahadeva kauba lai aduna taraga nungsijaba manai singindingba thungnabani khanduna ibungodi afafata kari khalhaudana hayengmuki mapokti nakoyani mag tenawa kauba segladu oina pokshaduna naning tawna sanajaro haina bot biki. Maduna maram oiduna makoyani si handaki mapok asida tenawa oina poktuna makoyna khanjakhiba akas malem sin thungna paiduna sanajabadu thungna bahaiduna makoyna soraren kauba layamgi mapu adugi haikonda haihektuna charubadagi bata laibak asi tenawa amomasi amuk yarongnabagi damakta mapuroiba oiriba tenawa labadu rahu kauba debna lin onduna makoyna puriba haida khu kamsinduna thamlabada makoyna khangdabadagi hayedubu mayana siktuna purubadagi tenawa adu pangthaduna asibagum haujik phawba lairibani. Mapuroiba adu hinganaba usek pandit usukna mafam masi yaunaba tharaklibani. Atai amagi natti tenawa asigi mapokta ipa isagi laibak asi amutang yau haiba magi laibakta tamkhibanani. Aduna mana salamdaida nangna mabu aigi nakta pusilaktuna ipana isagi nata marup oirabi isa sida bora matang pibi khige hairabada Rajkumari Muhimala gyan daraktuna Pabong Maharaj na takpi ba hiktok saroi hairaga magi kada sangduna tenawa adubu muni yengjaraga ita ibema nahakti hayeng inung ngalaba matamda nata aigu thadoktuna satkhiba taridu laibak thibi Muhimala kaubi aidi itabu ujaningbana awabai pakta tahoba taridu hairaga kapli. Mata adugi matau yengjaraga tenawana hairakhi ita ibema kari matau no ita na adumna kaplabadi Pabong Maharaj ki yathangbu karamna hiktokadagi aina hayeng asi ita na taibang panbagi lambi adu phawba pubiduna thindok piraba matamda aina taibang pan haibadu oirani aduga ita na singu layamgi lairei pak haibaduda leirabasu ita na singi samkhong langba lagliba mafam maduda taibang kana uhandana aikoyani marak unaraga loredana madugi damakte itan thawai waba haunadi hairakhi wadu taraga Muhimala kaubi ibe maduna hoine ita aidi yamna warure phare adum tawrasi hainakhi nongaladuna mapaning thawna makoyani bu kauksin biraduna ipagi imom nungsibi useki jata langon binangbu ipagi phamdagi kari hainingbagi hanglabada tenawa aduna yamna nungsina ipa ibungo nanaina nijariba simatang pinabiu haiduna khurumjaraga mabungo bu hingalan biu haina nijarakli wadu taraga Nagrajna ibema napuroibadu sibanati aduna ipana piriba hidak asi magi mayada machum kharadang tahalu soidana napuroiba hingalakani chalo nathau pangthok saruro haiduna yathang pibirakli madugi tungda
ꯃꯥꯇꯥ ꯃꯨꯍꯤꯃꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯎꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ, ꯊꯨꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯅꯦꯝ ꯅꯀꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯨ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯅꯥꯒꯔꯥꯖꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯊꯥꯗꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯕ ꯂꯤꯟꯅ ꯍꯩꯗ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯍꯩ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯗ ꯎꯊꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯅꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯀ ꯍꯪꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ? ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯨꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯤꯗꯨꯝ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯚꯥꯞꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯎꯕꯤꯅꯣ? ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫